בעל הטורים זאגט א מורא'דיגע ווארט רבותי עס איז א זאך וואס מען דארף דארף עס אביסל נעמען אין באטראכט די וואך און זעהן וואס די בעל הטורים זאגט און וואס די טור זאגט אויף דעם אין סימן מ ו דארף מען האבן תשובה צו טון ואני בראשם אין דעם ענין זיך נעמען אביסל אביסל אין די הענט אויף דעם ענין בעל הטורים זאגט אזוי א ווארט מאת אדונים מאת הכיכר כיכר לאדון בעל הטורים וכנגדם תקני קעגן די מאת אדונים תקני מאה ברכות בכל יום. שמאה ברכות הם כנגד מאת אדני המשכן. איז אזוי, די חידושי הרי"ם זאגט דעם, זאגט דער חידושי הרי"ם מסביר, זאגט מאת אדנים מצריך אדם משכן, מ'האט געמוזט די אדנים, אן קיין אדנים נישטא קיין משכן, כמו כן מאה ברכות צריך אדם לברך בכל יום, וכמו שהאדנים היו יסודות המשכן, כן הברכות הם היסוד של קדושת ישראל של קדושת כל יהודי. נאך א זאך זאגט ער אדן מלשון אדנות דורך ברכה ווי די מענטש מעיד אז די אייבישטער איז אדון על כל הבריאה. די מעשה איז אזוי רבותי, איר ווייסט די טור, דאס איז בעל הטורים, די טור ברענגט אין סימן מ ו, ברענגט ער פון רב נטרונאי גאון, אז פארוואס מען מתקן געווען מאה ברכות, ברענגט ער בשם רב נטרונאי גאון ר' מסיפתא דמוסר וחסיא, דוד המלך עליו השלום תיקן מאה ברכות דסיב איקם עול, עול בג' עין למד בגימטריא ק' אבא, פארוואס? כי בכל יום היו מתים מאה נפשות מישראל, ולא היו יודעים על מה היו מתים פארוואס איז געשטארבן הונדערט נפשות, עד שחקר והבין ברוח הקודש ותיקן להם לישראל מאה ברכות. איז דא איז דא אזא זיס ווארט הרב פינקוס פלעגט זאגן וואס עפעס מאה ברכות? מיר מאכן הונדערט בלעטער גמרא אפשר הונדערט קאפיטלעך תהילים הונדערט ברכות. מיט א זיס ווארט איז פשוט אז עס שטארבן הונדערט נפשות א טאג לא עלינו לא עלינו עס באווייזט אויף א חרון אף. איך מיין אז טאמער איינער איז צוקאכט אויפן צווייטן ער וויל אים אויף וואס טאמער יענער טרעט צו דיר הונדערט מאל א טאג שיין שיין מפייס זיין וועט ער ער נישט קענען מעניש זיין. זאגט ער דו ווילסט אז אהרן אב הונדערט מאל א טאג מאך א ברכה ווי א איד שיין און שיין דו ווייסט אז די בעל הטורים זאגט אויף ובשכבך ובקומך האט געזען אמאל די בעל הטורים אין פרשת ואתחנן תגין על הקוף פארוואס איז דא תגין אויפן קוף לומר כשיעמוד בבוקר ובקומך בבוקר תגין על הקוף כשיעמוד בבוקר יתפלל קוף ברכות און אזוי וינוצל וועט ער ניצול ווערן מצדיק ח' קללות ועוד שתיים גם כל חולי וכל מכה. און ווייטער ברכות, אוה, אין ראשונים איז דא די אור זרוע און די אבודרהם, זאגן הנה חכם יבורך גבר ירא השם, זאגן די אור זרוע און אבודרהם, כי איז גמטריא דרייסיג, חן איז גמטריא זיבעציג, צוזאמען הונדערט, אבער אין הונדערט ברכות יבורך גבר ווערט דער מענטש געבענטשט. רבותי מיר זענען נישט געקומען יעצט דא עס דורכשמועסן און מאכן א ברכה, קיינער עסט דא נישט אן קיין ברכה און קיינער טרינקט נישט אן קיין ברכה, אבער לא עלינו מען פארגעסט זיך צו מען האט געמאכט א ברכה צו נישט, הא? און ווער שווער הערט א לשון פון זוהר הקדוש און עס דארף אביסעלע אריינגיין אין קאפ אביסעלע, די זוהר הקדוש און א חינוך וואס איז כדאי עס אריין צו לייגן אין קאפ. זוהר הקדוש די ערשטע זאך אין פרשת לך לך איז אביסל וואס דאס איז די מאכסט א ברכה, דער רבש"ע דארף דיין ברכה? הערט דעם זוהר הקדוש. דער זוהר הקדוש זאגט דארט אין פרשת לך לך כד בעי נפשא לנחתא להאי עלמא, פאר מען שרייט מזל טוב, פאר די קינד ווערט געבוירן, וואס איז דעמאלטס די מינוטן פריער? אומר לך קודשא בריך הוא, דער רבונו של עולם באשווערט דיר, אומר קודשא אומר לך קודשא בריך הוא למיטב פקודי אורייתא, היטן די תורה למעבד רעותא, און דער רבונו של עולם זאגט דיר מסר לה מאה מפתחין לברכו, נעם נאדיר הונדערט שליסלען פון ברכות, עס דינסט זיך אליין בענטשן, און מאה מפתחות און מאה ברכות כמנין לך לך. לך לך איז הונדערט, ואברך, שטייט שפעטער ואברכך. מיט דעם וועסטו זיך בענטשן. דאס איז מסביר אויך דער זוהר הקדוש אין פרשת עקב, ר' משה מ'דארף נישט דיינע ברכות. נאר דער זוהר הקדוש זאגט, מאן דמברך קודשא בריך הוא, ווען דו בענטשט ביים אייבערשטן יתברך ווערסטו געבענטשט. און ונטיל חלקיה ווערסט דעמאלטס א כלי מחשב מעינים ברכוהם וקדמייתא לכל עלמא דסתא. זאגט ער ועל כיוון דשמא דקודשא בריך הוא מתברך מטעמא נחית ושרי על רישא, ווי איז אויף דיר שורה ברכות, ווען דו בענטשט דעם אייבערשטן ווערסטו געבענטשט. וואס הייסט דו ווערסט געבענטשט? וואס זאגט דער זוהר הקדוש, ווייל שטייט דאך כל המקום נח זיו כל המקום אשר אזכיר שמי ובלך וברכתיך, כיון דאי ברכה אסיס ושרי על רישא. הערט די הגדרה ווי דער חינוך זאגט עס אין קל, איז כדאי צו, ער זאגט ברוך אתה, דער רבונו של עולם דארף דיינע ברכות? הערט דעם לשון, איז דאך א לשון פון א ראשון, כדאי עס צו לערנען אינעווענדיג, אין תל זאגט עס דער חינוך, הלא הגדת לך בני במה שקדם. כי לה' ברכי כל הכבוד וההוד וכל הטוב וכל החכמה וכל היכולת וכל הברכה, ודברי בן אדם וכל מעשהו אם טוב ואם רע לא יוסיף ולא יגרע. על כן צריך אתה להבחין, דארפסט פארשטיין, דער רבוש"ע דארף נישט דיינע ברכות, ער דארף דו זאלסט אים בענטשן. נו אלא מאי פארוואס מאכסטו א ברכה? על כן צריך אתה להבחין כי באמרנו תמיד בברכות ברוך אתה השם אין המשמעות לפי הדומה, זאלסט זיך נישט איינרעדן ווי דיר רעדט זיך איין, להוסיף ברכה במי שאיננו צריך לשום תוספות חלילה, דער אייבערשטער דארף דיין דיין תוספות ברכה? כי הוא האדון על הכל בעל הברכות, ער איז די אדון על הכל בעל הברכות, און מחדש אותן די אלע ברכות און ממציאן מאין, און משפיע מהן שפע רב אשר יהיה שם רצונו הטוב, ער איז משפיע די ברכות, נו אלא מאי פארוואס מאכסטו די ברכה? ער האט גוט געזאגט די חינוך. פארוואס דער אייבערשטער געהייסן מאכן א ברכה? ווייל שאי רב חסד ויחפץ לטובת בריותיו, דער רבונו של עולם וויל פאר אונז א ברכה, ורוצה להיותן ראויים וזכאין לקבל טוב מאיתו, דער רבונו של עולם וויל איך זאל זיין ראוי צו מקבל זיין דעם טוב, ווי אזוי איך זיין ראוי מקבל זיין דעם טוב? און וזה באמת זאגט ער משלימותו ברוך הוא, שלימות פון בורא, כי לא יקרא שלום בטובה רק מי שמיטיב לאחרים זולתו. ווער הייסט א שלום בטובה? נאר ווער ס'מיטיב לאחרים זולתו. איז אין ספק בזה זאגט דער חינוך חכם בן דעת, ואחר הסכמה זו שידענו בחיוב, מרוב שלימות טבעו שחפצו להוריק עלינו בברכתו, דער אייבערשטער וויל אויף אונז גיסן פון זיין ברכה, נאמר, דאס איז דער ענין פונעם ברכה שנאמר לפנינו, שנאמר שענין הברכה שנאמר לפניו איננו רק אזכרה לעורר נפשינו בדברי פינו כי היא המבורך, מען זאגט ברוך אתה זאגט דער חינוך, דו ביסט דער מבורך, און והמבורך יכלול כל הטובות, אלע טובות איז פון דיר, אלע ברכות איז פון דיר, דאס הייסט ברוך אתה, דו ביסט דער מקור הברכות, און מתוך התעוררות הטוב הזה ונפשנו וייחוד מחשבתנו להודות אליו שכל הטובות כלולות בו והיא המלך עליהם לשלחם על כל אשר יחפוץ, בזה אנו זוכים למעשה הטוב הזה להמשיך עלינו מברכותיו, אזוי קריגסטו אלע ברכות, ווען דו שרייסט ברוך אתה, דו שרייסט דו ביסט דער מקור הברכה, פון דיר קומט אלע ברכות, אין דיר אלע טובות, דו ביסט דער מקור הברכה, און אזוי ווערט ביסט נעסק לשם שמים, דעמאלט איז שורה אויף דיר ברכה וואס שטייט אין זוהר הקדוש. רבותי, מענטשן בעטן זיך ברכות, ווי נישט, מען לויפט, געב מיר א ברכה, יעדער לויפט, דו האסט ברוך אתה השם אז קריגסט, די זוהר הקדוש קריגסט דעמאלטס א ברכה פונעם אייבערשטן, פונעם אייבערשטן קריגסטו, בעסט דעמאלטס ברכה פונעם, ברכה פון רבונו של עולם. מ'דארף תשובה טון, מ'דארף תשובה טון אויף דעם. אין די כלל הדברים ווי עס שטייט אין ספר הישר רבינו תם און די אלע זאכן, ספר הישר ברבינו תם שטייט א כלל וטוב מעט טוב לו מעט התמידי מהרב שלא יעמוד, בעסער נעמען אביסעלע מהרב שלא, נעם דריי ברכות וואס טאקע בענטשן ווי די חינוך זאגט די זוהר הקדוש זאגט ברוך אתה ה' דריי ברכות א טאג, צו ס'איז א נושא מסכת צו ס'איז נישט נפקא מינה, דאס איז שוין מתבונן זיין וואס ער אבער דריי ברכות זאל טאקע זיין דבוק, ווי דער בעל הטורים זאגט ואתם הדבקים, זאגט אויך דער בעל הטורים תגין על הכיף ווייל מ'רעדט אויף די מאה ברכות זאל זיין מיט א דביקות. דריי ברכות נעמען זאלסט ווי דער זוהר הקדוש זאגט ברוך אתה וויסן דו ביסט דער ברכה און זאלסט נישט קריגן דעמאלטס א ברכה. און דער עולם ווייסט דאך וואס איך זוך אבער ס'ברענגט נישט צו מ ב א מעשה נורא. דער אזוריה, און דער אזוריה איז מעיד אויף די מעשה אז ער ווייסט אז די מעשה איז אמת. מורא'דיגע מעשה. ווען ווייסט דער אזוריה? אין סימן מ ב, מורא'דיגע מעשה. דער אזוריה איז געווען פון די ראשוני ראשונים. שרייבט ואני הכרתי יהודי אחד מבמש, דער אזוריה, והיו קורין אותו ר' בינם והיו זקן וקובר מתים, ער איז געווען א אלטער און א קברן. ושמעתי אל נכון ואל האמת, דער אזוריה זאגט אז שפעם אחת השכים לבית הכנסת, ער האט זיך אמאל אויפגעהויבן אינדערפרי, ווער? דער ר' בינם, וראו אדם אחד יושב לפני בית הכנסת ובראשו כתר של עשבים שקוראים צפל, אויפן קאפ האט ער געהאט א כתר עשבים, ונספחת, דער ר' בינם די קברן האט געכאפט א ציטער, כסבור שיש שין ד' שיש ה', והוא קרוב ואמר לו, האט אים גערופן פון דערווייטנס, דעם פרעגט וכי אינך פלוני שמת עתה וקברתיך נישט דו ביסט יעצט געשטארבן איך האב דיר באגראבן, איך האב דיר באגראבן, ניין? ואמר לו אין, יא, ואמר לו האט אים געפרעגט איך אתה באותו עולם, וואס הערט זיך מיט דיר אויף יענעם עולם, אמר לו היטב עד מאוד, איר הערט רבותי, האט אים יעצט באגראבן און ער שוין היטב עד מאוד, קוים פאר אפאר טעג באגראבן היטב עד מאוד, ואמר לו מה זכיות יש לך, והלא אתה היית אדם כל דהו, יא דער אזוריה איז מעיד ער געווען א כל דהו, והלא אתה היית אדם כל דהו, וואס איז אזוי גוט פארוואס היטב עד מאוד, ואמר לו רק באותו זכות שהייתי אומר ברכות בקול נעים בבית הכנסת, בזכות זה הביאוני בגן עדן ומכבדין אותי. און וזה לך הסימן האט ער אים געזאגט שאני המדבר אליך, א סימן אז איך בין דאס טאקע, זאגט אים דו געדענקסט ביי די תכריכן האסטו מיר צוריסן נעכטן ביי די טהרות מיר צוריסן די ערמל, וזה לך הסימן שאני המדבר אליך, כי תראה בית יד חליקי שקורע שקרעת לי כשהלבשתני התכריך. ושאל לו האט ער אים געפרעגט שפעטער מה זה שבראשך? וואס איז דאס די כתר עשבים? וענהו האט אים געענטפערט זאגט דער אור זרוע, הם עשבים שבגן עדן ששמתי בראשי כדי לבטל ריח רע מעלי של זה העולם. איין טאג ער געווען אויבן ער קען שוין נישט סובל זיין א ריח רע אויף די וועלט, און מיטגעברענגט א כתר עשבים. מסיים דער אור זרוע, כתבתי אני המחבר אלה המעשים, כדי שיראה ירא שמים וישים אל ליבו, ויאמר שבחותיו של הקדוש ברוך הוא בקול נעים ובכוונה ויזכה לגן עדן. אה. רבותי, ווי מען רעדט, טוב מעט על שמידי מרב שלא יעמוד, זיך נעמען א דריי ברכות א טאג און זיין דבוק אין אייבערשטן מיטן גאנצן קנאק. און קען זיין מען האט דאך פריער גערעדט אז בהקפה הייסט אז דו ביסט עפעס מקבל וועסטו קריגן בהקפה, קען זיין דאס איז אויך א קבלה. יא דריי ברכות וועסטו קריגן בהקפה די ישועה, ווייל ביים אייבערשטן איז דאס שוין דריי מיליאן ברכות, ווייל דו גייסט דאך מקבל זיין פון יעדן טאג דריי ברכות. ארויסגעבן גלייך די ישועה בהקפה.